Ministériu Interiór sei aprezenta lista membru PNTL 50 resin ba Primeiru-Ministru atu hetan aseitasaun hodi halo promosaun diviza. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, hahú halo ona revizaun ba membru ofisiál sira ne'ebé sei halo promosaun iha fulan oin. Lista membru PNTL sei aprezenta ba Primeiru-Ministru hodi hetan aseitasaun molok halo promosaun diviza. Prepara ninia módulu de preparasaun, ninia be modelu, modalidades de promosaun. Sei lori ba saida para depois lori mai hetan aprovasaun, aprovasaun la kedas mai aprezenta lai ba iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, haree hotu tiha, para depois maka prontu ita hahú halo promosaun. Sira la barak, sira oituan de'it. Sira ka por volta de 50 resin de'it. Tanba ami servisu tuir hela oráriu, ninia oráriu ne'ebé ami haree, se hotu lalais di'ak liután, para depois ita bele promove tiha sira antes de tinan, antes de aniversáriu PNTL. Ofisiál superiór sira, sira mak seidauk to'o agora. Ne'ebé ami sei halo hela nia modalidade, sei prepara hela, sei diskute hela, sei haree didi'ak, depois sei lori ba iha, entrega ba, sei lori ba para aprezenta ba Señór Primeiru-Ministru. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru haree tiha, informa, ami informa tiha hotu lai, depois mak ami mai para depois hahú ona prosesu. Ofisiál superiór PNTL ne'ebé sei hetan promosaun diviza kompostu husi diviza Superintendente Asistente Antiguidade, sei promove ba diviza Superintendente Polísia, husi Superintendente Polísia Antiguidade sei promove ba diviza Superintendente Xefe Polísia, husi postu Superintendente Xefe Polísia sei promove ba Komisáriu Asistente. Ekipa kobertura, GMN.